Radovan frezira i došli smo svi da ga bodrimo. I kučići i mačići. A gdje nam je Gara otišao? Bi bio sad i on ovdje. Je ušla u šumu, možda i on ušao. I nije izašao. Došli i mačke došle. Ovo sam se uplašila. I ko zec skačem. Mica. Op. Buba se nije uplašila, a Buba? Kiša počne, stane. Gdje su mačke? Gdje su mačke, devoječke? Pozdrav, pozdrav.